В эфире Радио России Дагестан. Эме вақт хайрар хӀурматлу радио юркӀалинай дихӀантар. Агъул чӀалан сухӀбатар хучучея. ЮркӀалиян радио России. Махачкалы вяршна гӀуфуд ерхид, Дербенти вяршна якъуд ерчӀуд, Хасавюрти вярш сад ФМ-дин лепей. ЯгӀин хабари къайтани шаркъаячун Битимазаева Луизей. Ацуна гӀулар хӀяр мукъаряс алчайдинуи вахаднуягъари Дербентиди миса хучучуная форум тибетар узаттаринра чехирара къаттарин Дагъустанди. Хамиса файшунауи мягӀракай багъиша къуна ая вярш изхебас комитет да къуна дагвинуин. Адинауи гӀулари гӀахуна ая Дагъустан валайти хӀав Сергей Меликовра хъара аграрный суалри къайхъукъуна ая дихӀантарикес хе валайтира хӀукумати. Жала адинаятари таниша къуни адихай айдент ибитерин бехаррикес китведе муфиатикес задарикес қара құттырфүне кинуи қыра тарихи қас хәме бог арылар қас қучучуная арыбрин адиная улырин уди учингав горгуне Дагъустан валайти хатти Сергей Меликовара. Нужно, значит, все это дело сконцентрировать и создать единую стратегию развития виноградарства и виноделия в Дагестане на многие годы. То есть мы должны четко вписать стратегию развития виноградарства и виноделия в агросферу и, значит, создать условия для развития отрасли до 30 года вместе со стратегией Дагестана. Хара мисал саймиша къуни иджи курар аркъаттарикес рахамекар арайлар къагуна хамишти орден акъуна ая дихан курари къаз Дагъустан валайтин уди даража акъубас хами чихирарин ратибитарин багуар ина аяса руководитель дис предприятия Алибек Аризахановас медал дюая джафай къаз ина ая дюи турая тибитарил алучуна ая предприниматель дис аграрий дис Яхья Хаджиевас лайық иде почетный тур Лихунчин генеральный директор дис Кизлярский коньячный завод Евгений Дружининасра қарацун хаме кардил алучуна ая хуларис хәр багваряс алғат убара къони мәракин файшуна аттар куха концерт мәни бурал уқунара арқай. Қат пеноябрьди Каспийск шаурди файшуна ая аттар куха мәракка бағиша къуна аяв хибуяш исхебас Каспийский флотилин хулил али аскерарин урусатин аттарку мәраккайл алхуная Дагъустан валайтин хав Сергей Меликовра. Қара алхуная мәраккайл председатель халқди мажлисин Дагъустан валайтин Заур Эскендеровра. Қучучев мәраккай жала Каспийский флотили аядян аскерал жалга къуна ғузупалыс. Дагъустан валайтин хатти табрика къуни жал флоти аядян аскерар хами хаяган яға. Тарифа къуни хулил али аскерарин қаракеттер хуни зур бавелди қасра. Сергей Меликова ағламиша къуна ини хукумати награда буры чаб зурбади агуарақу аскерарис Каспийский флотилин. Қара ини командушилдилди флотилин Александр Пешковальди кумакра Украины қасустир операция ая эскерарис хикас. Хабди Кения гуан памятник ғадиуас иқрара къуна муқуи хами операция ки аскерарисра қара саида вибера кидихантарисра қай. Алғат убарақуф мәракайне ғадюна пайдағра Александровский ерхуна тупра пушкаяз. Хабди файшуне концертра ансамбльди черные береты. Айма умахи хури саргақаларай онден Дагъустанди хучучуна ая ғадиуат цех арайларқав тюбехарарин хуппурарилас. Хамекарди қас уяғарқая министерстве хурарин маишатарин Дагъустан валайтин. Руководители предприятин Руслан Хамидова кеттерхуни. Хаме цех карақас хучучесепуна саи исалас. Жылла лазим идедехан диликарикесра ғасепуна қитуна япуна маслихатара вақтуня хембур ғарегилди. Жикина аяпуна найчин хабди арайлар қайчира хазура қудихан задарикесра. Сәт заместитель министрдин хурари маишатарин чалрилди Дагъустан валайтин чалрилди Шарип Шарипова хаме проект ке лазим идея курарикес э суари ая районарис Дагъустандин. Валайтис лазим дия проекторикес э хаме проектор арайла қуб сауса давакандия хамиштин проект арайла қуб хар муқари э ненде аячина бағлар. Арара, аме мукара ухаспуна кеттуайдехем бехерар жиликес. Кара Шарипова кеттирхуне Сергокалинский районди айыпуна урар емишеринтар хибувяшна ерцур гектаридехена. Хеме проект арыйла къугуна мактабари хураяшу Никоревас улин каникуларая вақтуни хэсе кумакакас кеттуас хунайдехем бехерар заволакас емишар кара агучай ая чуар кабашкалар амезадар. Хавдихеме бурис веригилди хесе цехариди арыйла къаспуна. Харамик уала къуне валлайти айапан ахал къасустинра программа дуланаджагдимра къаниатуэл арыйла къубас суари ая манзилари. Ахиран иссари Дагъустан валлайтин хазная фатуна ая хеме курар арыйла къас пулара. Председатель правительства Дагъустан валайти Абдулмуслимова табрик аркъая ая лихунчибур налоговый идарыбрин Урусеттин ишпешеин хаяган яга лихунчи налоговый идарыбрин Урусеттин Хулматлу лихунчибура ветеранара налоговый идарыбрин Мубарак аркъая чуас ишпешеин хаягъ яайин читин вақтуни аркъая чокар лаплазим идеттерикесе чун файдинаи налоговый налог арзавалы къубалас аслуй идев амеса корара арайла къуб. Кягди убра дуланджагдинрак аниатвелдин багуарак илдихе валайтин. Вақтуни айзавалы къугуна налукар ис атрукая ая хазная ас вартракас ваджибара лухуна альдятерис хазней къукъкъуная курарикъай. Арыйла къасрекъкъяр, кегъдива джала коммуникация бур, манзилар батаракъас, джал амесае курара акъаспунам. Ахиран вақтари чун гъай аякардилди вақтуни айзавалы къубаласна лукарилди ацун курара къас атрукъуна ая хе валайти ана вартхуна ая хазнайди ачевери на лукарин пулара чипинкари агуна хәрти учинкар аркъагуна аме курара арыйла къас верев джалабрис мурадар къай джандин сэгвел иш пешев курари ас удиди ушуб Джалла иджа курар иқрара къунайдянтар арыйла къас атруq ағилди Дагъустандис муфиат кей ағай ая учин табрикин кеджу премьер-министрди Дагъустан валайтин. Иа Дагъустан валайтин хайти Сергей Меликова файшунауи харакат қай ая совещание лазим идедия удихая суалри ас. Хембри ай агадюна ауи суалри кес кяна кеудихай арыйла къуба ас лекул гузуба асра къаниатвелра иа ая хавабадала саеба гори қасра алзибар ая хала. Қара арыйла къуба қасра Миллатерин проектара ахинай федеральный хукуматтин программа бура. Джалла хамеве ауи курари қас чинчоса хақасе багаин сухубатти. Чун юрк алине агул жалылди хабарарил сағди атурай чун.